الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف حفظه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kemudian yang ke-10 daripada sifat-sifat istri yang bagus, yang ke-10 menolong dan mendorong ibadah suaminya. Karena perempuan yang salihah ialah perempuan yang menolongi akan suami pada pekerjaan akhiratnya. Ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Sunan Ibnu Majah. Di dalam Sunan Ibnu Majah. Nah, di dalam Sunan Ibnu Majah itu ada hadis, hadisnya sama ini, rahimahullahu rajulan. Mudah-mudahan Allah memberi rahmat akan seorang laki-laki. Qama minal laili, yang bangun itu rajul, itu laki-laki, minal laili, daripada malam hari. Fasalla, lalu inya sembahyang, sembahyang malam, sembahyang tahajud. Nah, tuntung sembahyang malam, sembahyang tahajud, wa aiqazamra'atahu, lalu inya membangunkan akan istrinya. Fasallat, lalu istrinya umpat sembahyang malam. Fa in abat, munnya istrinya enggan, kulir, rasya fi wajhiha alma'a, memercikkan suaminya di wajah istrinya akan air. Muha bini itu dipercik-percik. Jangan dikubui lawan banyu. Itu sama membuai bepisahan. Bakalahi. Nah, satu dulu. Kemudian sambungan hadis, rahimahullahu mra'atan, mudah-mudahan Allah pulang memberi rahmat kepada seorang istri. Sifatnya qamat minal laili, yang istrinya itu bangun daripada malam hari. Ulun melihat di dalam kitab Bajuri, mun kada hilap, kita urang awam nang siangnya macangan bagawi, itu nang paling bagus malam bangun itu sudusul lail al akhir, seperenam. Sudus itu kan seperenam. Sudusul lail cuma al akhir, seperenam malam akhir. Nggih. Itu pas waktu kita umpama sama ini, kita pakai jam waktu, waktu setempat, kada pakai WIB. Malam itu kita ulah 12 jam, berarti 12 bagi 6, 2 jam lah. Karena 6 tambah 6, 12. Nggih. Nah, berarti seperenam akhir malam. Umpama kita tandar, umpama kita ulah jam 6 kurang sejam, jam 5 kurang sejam, jam 4. Biasanya rajin jam 4 waktu itu atau setengah 5 WIB, biasanya masjid itu betarhim. Ya kah? Kaum kita menyatil radio, imbah menyatil kaumnya guring bahasa. Lain kaum kita sini lain. Kaum kita sini besapu, maurak apa, pesahapan. Nah, itu. Nah, jadi itu paling abdal bagi kita urang awam. Munnya kita bangun sepertiga malam akhir, berarti jam 2 malam belantak kita bejaga, kalau kok rabah di pehumaan. Nah, di nanta. Lain urang dasar tajarud, dasar nang ibadah ja. Nah, ayo ja. Munnya macangan begawi berat siang, pupukul 4 waktu setengah 5 itu sadang bangun. Sadang bangun ta. Nah, anu, barang ai, dua rakaat kah tahajud, ampat rakaat kah tahajud. Intan. Nah, jadi laki bedahulu bangun garak bini, bini bedahulu bangun garak laki. Nah, mudahan rumah tangga tu sama itu. Amin ya Allah. Di dalam kitab itu jar, yunasysyitu ba'dul ahli ba'dan fil ibadati. Maulah rajin akan sebahagian rumah tangga, akan sebahagian mereka di dalam ibadah. Nah, itu ulun lihat Ibnu Majahnya nomor hadis 1336. 1336. Munnya handak mencari Sunan Ibnu Majah. Nah, berarti bini sama. Jadi munnya bini bangun malam, fasallat, lalu inya sembahyang, wa aiqazat zaujaha, lalu inya menggarak lakinya, ya kah? Fasalla, lalu lakinya sembahyang. Fa idza aba, munnya lakinya enggan, kulir, rasyat, memercik-mercikan istrinya, fi wajhihi, di wajah lakinya, alma'a, akan air jua. Nah, cuma hadis ini, jar, nang pintangan memercik-mercikan itu, itu mahmulun ala ridha dzalika, anu, ridha dengan demikian itu. Nah, jadi nang bagus tu bahabar badahulu. Jangan langsung simbur. Anu, abahnya, kayapa kita maamalakan hadis nah? Hadis Ibnu Majah 1336. Nggih, munnya pian bangun badahulu, garak ulun. Menggaraknya jangan langsung disimbur. Inta, dicium-cium kah abahnya ai. Nah, inta. Itu abahnya pulang guring bahasa. Inta. Mun ulun kulir, nah, hanyar tamu ngasih. Dipercik-percik tadi. Nah, itu. Kaina munnya ulun bangun badahulu pada pian, nah, ulun bulihlah memercik-mercikakan jua ka muha pian. Jar nang laki, oke, boleh. Rupanya laki bini sama-sama mengaji malam Sabtu di sini. Nah, jadi kan ilmu sama, guru sama tu kan nyaman tah. Nah, nyaman maamalakan maksud ulun. Ada entah. Yang ulun sahid artinya jangan ibadah wajib, ibadah sunat pun bagus batolong-tolongan. Nah, itu istri nang bagus. Ulun paling rancak di putri, di lokal, santriah, bebinian, nggih, hampir-hampir setiap tahun ulun ulang. Jadi jar ulun manui santriah nih, manui putri. Ingatakan munnya kawin, jangan bariakan laki pian sembahyang saurangan. Ya kalo, jangan biarakan laki pian sembahyang saurangan. Juhur saurangan, asar saurangan, magrib saurangan, isya saurangan, subuh saurangan. Jangan. Kawani, kawani. Guru sudah sembahyang, i'adah, maulang sembahyang itu boleh. Nggih, umpama laki jam 2 hanyar datang, saurang dah sembahyang, anu, urak sajadah jua, gini'i laki baimaman bajamaah lawan laki. Nah, tu bagus ngarannya, supaya laki dapat 27 derajat. Nah, itu istri nang bagus. Dintata. Guru, munnya datang bulan pang, haid pang, anak suruh, dintata, atau ka langgar, atau ke masjid. Nang bagus tu jamaah tu langgar masjid pang nang bagusnya. Nah, dintata. Nah, seandainya karena sibuk begawi tadi, nggih, lalu sembahyang di rumah, itu gin sembahyangnya taka jam 2. Anu, jangan biarkan laki sembahyang lima waktu saurangan babinian ai. Kawani bajamaah, sekalipun pian sudah bersembahyang saurangan itu lah. Sekalipun sudah sholat, nggih, sendiri di awal waktu, lalu laki datang jam 2-an umpama juhur, sembahyang juhur, kawani laki. Jangan inya sembahyang saurangan. Ini termasuk wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Al-Maidah ayat 2. Nah, sama itu. Nah, itu istri yang paling bagus. Istri yang paling bagus menolongi bakti lawan kuitannya. Istri yang bagus menolongi laki taat lawan Tuhannya. Istri nang kada bagus maulah durhaka laki lawan mama kuitannya. Istri nang kada bagus maulah maksiat lawan Tuhannya. Nah, itu istri nang kada bagus. Nah, itu nomor 9. Nomor 10, nah. Kemudian yang ke-11 pulang. Yang ke-11, bersolek, berhias, bahasa kampung bebingking. Nah, bebingking untuk menyenangkan suami. Maksud suami itu mata suami. Gitu. Ada di dalam kitab itu. Nak, munnya ikam kawin, jaga mata laki, jaga telinga laki, jaga hidung laki. Napa, Mak? Jaga mata laki. Jangan sampai laki sakit mata melihat saurang. Buringisan kaya kuntilanak. Bungas-bungas nak lah, babingking-bingking nak lah. Nah, dintata. Jadi babinian ai pian mun ada biisi laki, ulun pasan jangan lingkah gincu. Itu aja. Jangan lingkah gincu. Mengapa gerang? Karena bebinian tu munnya begincu mirip haruan beasam kamal. Kada tu bujuran. Haruan tu munnya mau beasam kamal, sanga ha. Sigar, kuning inya. Munnya mau haruan tu kada beasam kamal, sanga ha. Pucat. Jangan mangibit, malihat gin kada kacar. Nah, tu limpat paham sudah mulai. Itu tu bebinian itu. Nah, cuma begincu tu betakun lawan laki, abahnya, gincu ni handak warna apa? Handak habang kah, handak hirang kah? Kesukaan laki. Aku jar nang laki hirang. Itu ta. Jar nang bini ada spidol tuh. Habang. Kena munnya habang betakun, habangnya habang nyarak kah, habang pink kah? Inta, ujar nang laki, aku dingai munnya malam handak guring kada papa habang pink. Kalau kaluar jangan habang, kalau kaluar habang pink aja. Kalau di dalam rumah lawan laki kada papa habang nyarak itu nah, supaya agak merangsang. Oh, jar nang. Oh. Rupanya laki ketuju nyarak ngintu. Munnya kaluar dingai yang kurang-kurang sedikit habangnya. Kena laki urang nang merangsang. Oh, inggih pun. Nah, kemudian mun habang nyarak, empat betakun, nang beminyak kah nang kada kah? Nah, nya ada gincu tu nang beminyak. Beminyak tu merangsang jua. Agak basah-basah sadikit lihatannya. Nah, dintu jar nang laki munnya kaluar rumah jangan beminyak, kaya beminyak jangan, laki urang pulang merangsang. Nah, munnya di dalam rumah, ayu ja nang baminyak. Nah, imbah itu pulang abahnya munnya baminyak, rasanya handak jambu kah, handak stroberi kah. Wah. Jadi lalakian ai pian tu jua jangan pamalar nukar gincu. Handak menuntut bini sugih, duitnya kada diunjuk. Nah. Betul ya. Iya am sudah. Hadin teta. Jadi bini dituntut bungas, laki dituntut pemurah. Ingatakan, cantik itu ada dua, ada cantik dari sononyo, ada cantik dari dononyo. Duitnya, duitnya. Ai teta disuruh bingking, disuruh. Satu, yang kedua, jaga talinga laki, nak ai munnya kawin. Napa talinga laki? Jangan muntung tu kasar. Ini bungul, bangsat, bukit, kampang, kurang ajar. Habis kamusnya. Untung laki ni sabangsa wali. Ranai. Ranai. Jadi jar urang higa rumah, lakinya tu wali kah jar. Jurang nangapa garang dimamai bini ranai aja. Wali napa wali? Tuli. Cucuk ai sabar banget, kada mendengar. Taguh, taguh dikiau. Cuma kita terkadang laki-laki, nah, jadi terkadang lelaki ini memang bagus bediam, bediam. Karena sabrul awam as-sukutu, sabar urang awam itu adalah diam, diam, diam tuh kada mau bapisahan. Karena talak itu di muntung, Bang. Kada mau pisahan. Jadi ranai. Nah, ranai itu nang Sayyidina Ali dikiau, "Ya Aba Turab, kum ya Aba Turab. Bangun, wahai abahnya tanah." Jadi hidup ni mun kawa kaya tanah, dijajak-jajak, dilincai-lincai, dikamihi, dihirai, diludahi. Pernahlah tanah meraju? Kada pernah. Kita lain ular, munnya dijajak mematuk. Kita tanah. Kita ni tanah, kita ni asalnya tanah. Belajar lawan karakter tanah. Tanah itu tawadu, tanah itu kada sombong, tanah itu kada zalim. Nah, sama itu. Tanah itu bediam. Itu sifat tanah. Tanah tu kada belawan. Nah, itu tanah ta. Nah, jadi sama itu ta. Yang ketiga, jaga hidung laki. Jangan sampai laki mencium bau kada nyaman di awak ikam. Nah, katiak harum bebinian ai. Itu harum, ada aja nang pengharum katiak tuh. Anu ngarannya apa ngarannya? Relaksa. Eh, salah. Rexona. Relaksa gula batu. Nah, dia tuh. Bebinian ni langkap pengharumnya, lampak, langkap. Sampai nang karisik-risik ada. Itu tuh. Nukar risik beri maras urang kampung, minantu urang kuta. Jadi bulik kampung, rupanya diisi anunya. Kuitan ini urang disa datang di pahumaan, rupanya habis sampu. Disampu. Inta. Melihat ampun minantu, ada risik tulisannya, manjakani risik. Nah, tumpah kena bepadah kena. Inta dipusut nih, ngapa kada bebuih? Kalap. Gitu. Jadi sampai ya keluar pada kamar mandi, anu nak, tadi mama minta sampu ikam. Ujar nang minantu urang kuta, inggih mak, kada papa mak ai, pakai-pakai ja, apa aja barang ulun situ tuh pakai ja, sabunnya kah, anu apa nak sampu ikam tang belain pada disampu di kampung. Ujar kuitan, ujar anak, napa mak, kada bebuih. Napa gerang ngarannya? Anu, risik manjakani. Nah, itu mak ai sampu di bawah. Lain sampu di kepala lain. Beri maras, han. Urang desa kada paham dirisik urang. Pintu urang kuta ni, bah kada gagampangan. Nah, jadi bujur jua, jaga mata laki, jaga telinga laki, jaga hidung laki. Nah, itu ta. Jaga. Bujur jua. Jangan nyakiti tu artinya. Nah, kemudian pulang sambungannya, dan taat kepada suruhan suami. Ini ngarannya nang cantik luar dalam, anu, inner beauty. Kalau cantik muha namanya beautiful. Pas aja kah? Pas aja. Beautiful. Kalau cantik hati itu inner beauty. Oleh karena itu, bidadari itu sifatnya dua. Pertama, kasrul ain, yang kedua, hurul ain. Kalau kasrul ain, si pindik mata. Kalau hurul ain, si galak mata. Mengapa bidadari itu disebut hurul ain dengan kasrul ain? Kasrul ain, si pindik mata. Artinya, lakinya munnya ka hulu, ka hulu mata bidadari. Ka hilir lakinya, ka hilir mata bidadari. Itu pang ngaran si pindik mata, lain si panjang mata. Ya kah? Ka hulu laki, ka hilir mata bini. Nah, sama ai laki jua. Itu tuh bebinian ai munnya makan di warung. Nggih, nang bagus tuh behadapan mija. Kada betatai. Behadapan mija tuh kaya di pilim-pilim tuh kawa melihat mata laki kemana cangang, ke pelayan warung. Nah, abahnya mata, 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 mata. Nah, gitu. Kalau di rumah kada apa-apa betatai, nyaman besusuapan. Kada nang ulang tahun haja tuh besuapan. Nah, sama itu ta, sama itu. Jadi itu ngarannya si pindik mata. Jadi si pindik mata itu artinya setia. Lain setiap tikungan ada tuh lain. Itu si panjang mata. Nah, jadi satu, cantik dari dalam. Yang kedua, si galak mata, berarti dalil cantik rupanya. Nah, jadi bidadari itu rupanya bungas, hatinya bungas. Cuma bebinian ai lah satu, hati ni munya cantik, hati ni munya bungas, insya Allah laki tu melihat pian bungas. Bungas. Cahaya udu, cahaya ibadah, cahaya iman, cahaya taat. Biar rupa bungas, cuma kalakuan kada bungas, palihatan musang, muar. Itu tuh, ya nang lagu Anang Hermansyah, "Hilang Jiwaku Separuh" jar. Kemana kah separuhnya ta? Ka Asanti sako. Ya Allah, biar bungas bini. Ya Allah, nah, dinta. Cuma akhlak kada bagus. Hilang jiwa separuh. Nah, dinta ta. Nah, jadi penting banget bagus rupa, bagus akhlak. Nah, sama itu. Dintu jua lalakian sama. Kita kan disuruh muasyarah bil ma'ruf. Arti muasyarah itu lil musyarakah. Bukan nang harum itu bini aja dituntut, laki pun dituntut harum jua. Minta sama itu ta, sama itu. Nah, Abdullah bin Abbas tuh berminyak harum. Nabi Muhammad munnya masuk rumah bini pakai siwak. Itu di dalam hadis ta. Jadi ujar sidin, sebagaimana aku senang biniku harum di hadapan aku, aku pun harus harum di hadapan biniku. Karena wa asyiruhunna bil ma'ruf. Asyara yu'asyiru muasyarah. Muasyarah itu maknanya lil musyarakah, maknanya saling. Kita jangan menuntut pasangan haja. Saurang kada mementingkan hak pasangan saurang. Tu luput namanya. Ego, egois. Nah, sama itu. Jangan. Itu makan hati saikung. Gitu. Hati ayam bagus. Nah, kemudian pulang sambungannya nih. Dikatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa jua perempuan yang paling bagus? Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ujar Nabi, perempuan yang menyenangkan akan suaminya bila memandang suaminya kepadanya. Nah, berarti bingking ta? Bingking, bagus tu rupa, bagus ta? Anunya tadi, bungas tadi. Kawa aja digincui, dicalak matai, bapupur, dintu bacahaya aja ta. Nah, dintu. Cantak, cantik dari sononya dengan cantik dari dononyo. Nah, jadi kan kawa diusahai, gitu, kawa diusahai. Mengapa yu Allah Ta'ala itu membulihkan sutra bagi perempuan, mengharamkan bagi laki-laki? Emas pun sama, emas bagi laki-laki haram. Lalakian ndak bulih bacincin emas, lalakian ndak bulih bakakalung emas, haram hukumnya. Adin haram. Itu segi kesehatan gin kada bagus, bisa penyakit penuhaan dini. Napakah ngarannya tu penuhaan dini tu? Nah, itu kalau bebinian kan nya datang bulan. Nah, itu aman ja inya. Mengapa bebinian bulih memakai emas? Mengapa bebinian bulih memakai sutra? Jawabannya satu, supaya bebinian itu jadi bidadari di dalam rumah. Karena pakaian itu termasuk tarapuh, tazayun, tajammul. Nang khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ay inda kulli sholatin. Khuzu zinatakum, ambil perhiasan kamu, maksudnya pakaian kamu. Karena sembahyang tu wajib menutup aurat, tawaf wajib nutup aurat, sembahyang wajib nutup aurat. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ay inda kulli sholatin. Disambat masjid dikahandaki sembahyang, zikrul hal wa iradatul mahal. Ya kah, zikrul mahal wa iradatul hal. Disambat salat masjid dikahandaki sembahyang. Nah, sama itu ta. Sama itu. Jadi bebinian langkar-langkar, sampai sutra aja boleh, sampai emas aja boleh, supaya bebinian itu jadi bidadari di dalam rumah. Gitu. Jangan sampai bebinian ada tulisan di belakang motor, tulisan di belakang motor truk tulisannya, nggih, tulisannya sama ini, sudah balu hanyar baaksi jar. Nah, berarti waktu kawin belaki kada baaksi. Sudah nang bepisahan, behimat baaksi. Ya kalo? Nah, dintu. Kada kaya itu tuh. Belaki ngintu nang behimat baaksi. Karena ada laki nang diaksii. Nah, dintu sama itu. Jangan ada tulisan sampai ada tulisan di motor. Sudah balu, sudah janda, hanyar baaksi jar. Dintu. Entah menyasal kah supir tu manalak bini. Bungas bini sekalinya. Dintu. Nah, kemudian ngulang sambungannya, dan taat bila suami memerintahnya, dan tiada menyalahi suaminya dengan sesuatu yang tiada senang suaminya atas diri istri atau hartanya. Ada hadis Nabi, "Khairu nisaikum, khairu nisaikum man idza nazara ilaiha zaujuha sarrathu wa idza amaraha ata'athu." Sepaling bagus perempuan di antara kalian adalah perempuan idza nazara ilaiha, idza nazara ilaiha, apabila memandang kepada itu istri, zaujuha, oleh suaminya, sarrathu, menyenangkan istri itu akan suaminya. Berarti kan bisa bebingking tadi teh. Nah, wa idza amaraha, munnya laki menyuruh bininya, ata'athu, situ sini inggih pun. Nah, ini namanya cantik zahir, cantik batin. Nah, mudahan istri kita kaya ini akhlak. Amin. Anu, anak-anak bebinian kita, munnya inya kawin, sama itu jua akhlak nang bagus. Nah, sebelah faslun. Pasal ke-20. Nah, ini pasal terakhir. Nggih. Adab-adab handak tidur. Rupanya imbah kawin bapikir guring ja lagi. Ya kan fikih itu kan empat tuh. Rubu'ul ibadah, rubu'ul muamalah, rubu'ul munakahat, rubu'ul jinayat. Jinayat tuh ya mati. Asalnya jinayat tuh hukum kisas, bunuh hukum bunuh. Nah, dinta. Ibadah, cari ilmu, muamalah, cari duit, mudahan sugih hati, sugih harta, amin. Kemudian munakahat, kawin, supaya napakah zahir ada duitnya, napakah batin ada ilmunya, kan? Jadi susunan kawin tuh nomor tiga, imbah ilmu, imbah duit. Wah, bini ni himung, laki beilmu, laki beduit, sampai ka tolinga kerihing. Itu gaya kita. Himung, sugihnya, senang di hati, senang di mata. Nah, itu. Napakah zahir ada, napakah batin ada, ilmunya ada, hartanya ada, lalu kawin. Nah, kawin seperempat terakhir jinayat, yakni wafat. Nah, guring. Tuh, adab-adab guring. Jadi kitab ini mirip dengan kitab Bidayatul Hidayah, maumpati susunannya. Mengapa gerang? Karena di dalam kitab Bidayatul Hidayah itu, anu, wirid daripada bangun guring sampai guring. Nah, sama pamulaan sekali-kali adab-adab bangun guring. Hari malam ini adab-adab handak guring. Jadi hidup ini dari bangun guring sampai guring. Itu ada amalan-amalan tuh ada. Nah, kita lihat. Yang pertama, mun handak guring, mudahan mulai malam ini maamalakan. Amin. Insya Allah guring malam ini. Yang pertama, bersuci, yakni berwudu. Nah, jadi handak guring, beudu. Guru, kaya apa tagatuk laki? Kan urang balaki babini tagatuk batal. Nah, saran ulun, pian bulih haja taklid. Nggih, supaya dawamul wudu, maumpati pendapat Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, dengan Imam Malik, yang batitiga itu berpendapat tagatuk bini kada batal. Dinta. Anu kaya Muhammadiyah. Cuma ingatakan subuh bakunut. Anu aja, handak guring ja, handak guring ja. Handak guring aja. Handak guring. Handak guring ja. Jadi ibaratnya bapanca lawan bini, bapanca tuh berasuk tangan. Inta bapanca. Keluaran jar dusa-dusa, di sala-sala jari itu keluaran dusa kecil. Han, laki bini tuh hanyar berasuk tangan guring keluaran dusa, belum lagi berasuk batis. Inta. Yang paham-paham, yang kada-kada. Dan yang kada paham kada usah betakun pakai paham. 17 tahun ke atas gitu. Nah, sama itu. Batal, umpat kada batal. Nya kada sembahyang jua guring ta. Munnya sembahyang baudu. Kada baca Quran jua, menjapai Quran, membaca Quran baudu, jangan kada baudu. Kita Syafi'i, ya kah? Kita handak maunting dawamul wudu aja. Nah, karena ada beberapa padilah urang yang guring berudu tuh. Apa padilahnya? Yang pertama, urang yang guring sebelumnya berudu, yang pertama itu adalah mempercepat guring. Guring tuh tercepat, kada nang gelisah, galik, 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 bulang galik. Ndak. Nya urang beudu tuh hati tuh tenang. Hati tuh munnya tenang, kaya pian mangaji nih hati tenang. Kada kawa tasandar, ya nah jar. Hanyar malam, magrib ni kan hanyar malam ngarannya, belum jam 10 sudah, saking tenangnya gitu nah, saking sakinahnya gitu. Nah, itu nah, di pengajian sudah bulik mata sigar ta. Sama hari Jumat nah, nah dinta. Anak ulun aja pang ulun bawa Jumat nah, jar. Nah, pintar. Kena ulun kacak belakangnya. Nah, sigar matanya. Bahasa pulang. Pintar. Bulik ulun padai, ha, ngantuk mata. Diunjuki HP kada ngantuk. Jadi anak ulun, ii aneh, jar. Jadi entah aneh. Itu pang kisahnya. Entah. Tenang. Entah. Nah, jadi baudu satu, menenangkan jiwa, jiwa munnya tenang, mudah tidur. Dan tidur kita insya Allah berkualitas. Berkualitas tuh artinya nyenyak. Nyenyak. Janak. Nah, satu. Yang kedua, yang kedua. Yang kedua, ada riwayat di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, mun kada hilap, orang yang guring wauhal berudu itu ruh yaqazahnya keluar, nggih, dan ruh yaqazahnya itu ya'budu tahtal aras. Inya beribadah di bawah aras. Ini ada riwayat. Nah, itu sama itu. Oleh karena itu, orang yang guring beudu, seandainya bemimpi, mimpinya nang bagus-bagus, ketemu orang saleh. Karena roh-roh orang saleh itu kan di atas langit. Kada mau bemimpi di kapung hadangan. Kapung hadangan di bumi. Nah, maksud itu roh itu ka langit. Nah, model sama itu. Berarti munnya roh ka langit, ahlus sama kulluhum itu as-salihun. Lain di bumi. Di bumi ini ada masjid, ada dugam. Di masjid ini, di bumi ini ada orang beriman, ada orang kafir. Kalau di langit itu seberataan orang saleh, roh malaikat, roh para nabi, roh para wali, roh orang beriman. Berarti munnya kita guring beudu, roh kita ka langit, tiringa. Ima-ima janak guring atau bemimpi, mimpinya ru'yah salihah, mimpi nang bagus-bagus. Mudahan kita bemimpi Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Ada orang datang ke guru-guru minta amalan supaya bemimpi Nabi Muhammad. Itu ta. Jar guru, kam handak bemimpi Nabi Muhammad, ayo lampahakan malam Jumat atau malam Senayan. Napa gerang? Quran lawan salawat. Quran dahulu. Qurannya ikam baca surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Itu surah yang paling handap. Tiga ayat. Nya tiga ayat itu cuma ada dua surah, surah Al-Kautsar dengan surah An-Nasr. Iza jaa nasrullahi wal fath. Kalau qul huwallahu ahad empat ayat. Terbanyak empat masih. Jadi surah yang paling pendek tiga ayat. Oleh karena itu, munnya membaca surah, membaca Quran tuntung Fatihah, sekurang-kurang surah adalah tiga ayat. Kada boleh Yasin, Allahu Akbar, kada boleh. Itu satu ayatannya, tambahi lagi dua supaya tiga ayat. Jadi sekurang-kurang surah itu tiga ayat. Surahnya Al-Kautsar. Nah, Al-Kautsar dengan An-Nasr tahandap. Al-Kautsar berarti surah yang paling pendek, Inna a'tainakal kautsar. Pian jangan mencari surah nang lain. Itu paling handap sudah. Adakah surah selain itu, jar? Jar guru, panjang. Ini pahandapnya. Ah, berapa kali, guru? 1000 kali. Alfa marrah. Mendengar 1000 itu nang kada tahan. Mendengar inna a'tainakal kautsarnya tahan. Mendengar 1000, cuma munnya dibaca tuntung ai, kada karasaan 100. Ya Allah, kada karasaan 100. 10 kali 100 berapa? 1000. Nah, berarti 10 kali kuliling tasbih. Pian mun handak nyaman yang pakai bepicik itu nya, tasbih napa ngarannya? Digital, elektrik. Jadi seandainya tekelap, tailan kawa disambung. Ada tulisannya. Kalau bebiji tasbih itu munnya mau taguring, talapas, itu bisa putus asa. Dah, kena aja bahasa. Siapakah hitungannya? Membaca tasbih Yunus dihitung pakai korek api, munnya ulihi 100 korek api, ulihi 100 korek api, ulihi korek api, pas tasipak. Bahari itu malam nisfu Sa'ban lah, malam apa itu tuh? Asa nisfu Sa'ban kah Asyura kah? Nisfu Sa'ban lah. Ha, tasbih Nabi Yunus ngitu tuh. Nang la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Pas tasipak kurik apinya, tacampur lawan nang balum. Apa ada? Tahun kaina bahasa aja. Itu tasbih elektrik 1000 kali. Nah, salawatnya apa, Guru? Salawatnya apa nang ikam nyaman? Sallallahu ala Muhammad kah? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kah? Atau dilainakan, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Baca 1000 kali. Dinta. Sakalinya jar si murid ngintu, "Adakah, Guru, amalan salain babacaan?" Ujar guru, "Babacaan tu tanyaman pada perbuatan, gerak bibir lawan gerak awak. Nyaman gerak bibir pada gerak awak." Ya kalo, bibir tu kan bibir aja atas bawah bergerak. Gitu. Handak mencari. "Kada, Guru," jar, "babacaan ni panat jua," jar. Gitu. Guru ni ranai. Dibari nang nyaman, handak mencari nang lain. Gitu tuh, surahnya pendek, salawatnya pendek. Cuma 1000-1000, nah. Gitu. Nah, kaya ini aja. Ikam hakun lah kusuruh puasa? Oh, puasa ulun mahir Senin Kamis. Itu, apalagi pundukan kiriman belum datang. Puasa tak? Gitu. Nah, cuma jar sidin kada puasa tunggal. Ikam malam itu sampai guring malam bulih berbuka nasi, cuma kada bulih minum. Nah, ngini nang berat, Guru ai. Kada mau jar sidin, kadada pengorbanan. Handak bemimpi Nabi kalo. Inggih. Ayolah, daripada nang inna a'thaina 1000. Puasa inya. Dinta. Cuma pintar jua pundukan ni. Anu, nasi itu diulahnya bubur. Cuma biar bubur tetap ai sangkal. Hah. Dinta makan kada babanyu ta? Ya nang jar. Isya dintu mau sampai guring. Sakalinya malam dasar bemimpi jua. Bemimpi apa? Bemimpi hujan labat. Hujan labat. Hujan labat pang, uma, hujan labat. Nah, sambil benganga, kan haus lo tadi. Belum guring. Hujan labat. Cangang ke batis di pinggir pantai. Masya Allah, cangang ke belakang, air terjun. Waduh, punya atas bawah kiri kanan banyu aja hidup. Nah, itu bakunyung di banyu, minum di banyu. Gitu. Tailan tangah malam bemimpi ngitu ta. Nah, guru ni mendustai ulun. Bepadah mimpi Nabi Muhammad, mimpi hujan wara. Isuk hari datangi, "Guru, pian mendustai ulun. Ulun maamalakan sudah puasa. Imbah itu pulang bebuka nasi kadada minum sampai ulun guring." Inta, jar guru, "Mimpi apa?" "Mimpi hujan. Mimpi banyu." "Nah, berarti ikam sebelum guring apa nang ikam ingat? Sebelum guring tu apa nang kita ingat? Ikam ingat?" "Ulun nang ingat haus pang. Belum minum." Nah, urang sebelum guring tu Nabi Muhammad nang diingat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mau tu bemimpi Nabi Muhammad. Guru tu memulitiki murid, mensiasati murid. Nah, ikam tu nah dimapa handak bemimpi Nabi Muhammad, sebelum guring haja kada menggenang Nabi Muhammad. Nah, dinta. Paham, Guru. Terima kasih. Ulun mulai kaina maamalkan inna a'thainakal kautsar 1000. Nah, pintar guru, hanyar paham. Guru tu cerdas. Mun kada cerdas kada guru. Gitu. Oh, sama itu. Nah, mudahan kita bemimpi Nabi. Dinta. Beudu. Dinta ta. Bahari kawan pondokan bahari, di pondokan bahari baju kaus, betapi, besalawar, beudu. Kaya urang minyak harum, lakon kaya nang ketemu urang gitu nah. Inta. Ni bebaju kada, besalawar dalam kada, beudu kada, dimapa handak bemimpi Nabi. Pakakas kelihatan. Urangnya batis bakaus. Inta. Cuma kada basalawar. Inta. Nah, itu satu baudu. Jadi sungsung guring, guringnya berkualitas, mimpi nang bagus-bagus. Itu bagus. Usahakan setiap handak guring baudu. Ulun menyangka pian lah, handak guring baudu tu menyangka maulah ngalih guring karena muha kita basah. Sakalinya tapaling mudah guring. Mudah guring. Bujuran, mudah guring. Nah, dia tetap. Nah, satu. Kemudian yang kedua, berniat bangun malam untuk beribadah dan sudah meniadakan air bersuci. Ini urang bahari. Wahini ada keran, kita ada kulam. Kulam-kulam, alhamdulillah. Bahari itu dasar ada wadah supaya nang nyaman baudu. Gurbah. Kalau zaman Nabi itu ada namanya gurbah namanya. Ada kulit kambing yang diisii dengan banyu. Jadi anu, jadi wadah gitu nah. Wadah itu gurbah namanya, mun kada hilap. Nah, itu di kitab itu. Jadi nyaman baudu Nabi. Siapa nang manyiapakan? Aisyah, bini Nabi. Jadi Nabi itu munnya bangun malam, mana banyu udu, mana kada lagi, dah ada sudah. Karena aktivitas Nabi itu tahu, setiap Nabi itu malam itu bangun. Jadi bini itu bisa menyediakan air udu. Nah, niat bangun. Nya mun ada niat bangun tu insya Allah ditulungi. Nang ngalih itu imbah bangun baasa pulang. Nah, itu tak. Itu baasa pulang. Mudahan ditulungi malam tahajud lah. Keistimewaan urang bangun malam itu jar Allah Ta'ala jadiakan urang tu di siang hari masruran, gembira. Sakalipun hari itu kadada nikmat datang ka inya, nikmat harta, cuma rasa sanang, rasa sugih, rasa gembira. Nah, itu tak. Itu tak. Jadi sembahyang malam tu nyugihakan hati. Sugih hati. Gitu. Apalagi kawa istighfar, kawa baca Quran. Itu tak. Lah, wah, seolah siang hari tu ngapa haja digawi, belimbai itu rasa sugih. Rasa sugih. Itu bujur tak? Rasa sugih. Mudahan ditulungi setiap malam kawa manahajud. Amin ya Allah. Nah, itu bagus. Dua sudah. Didata. Anu nang nyata bangun malam tu nguatakan jantung. Nang nyata bangun malam itu jar menghilangkan 70 penyakit. Didata. Ada tuh Tibbun Nabawi itu ada. Tibbun Nabawi itu pengobatan-pengobatan alami tanpa operasi, tanpa minum obat, tanpa diurut, tanpa apa itu? Baca Quran. Apa itu? Puasa. Apa itu? Sembahyang malam. Apa itu? Sadakah. Kan ada tuh dawu mardakum bisadakah. Ubati urang garing kamu dengan besadakah. Hah? Besadakah maubati urang garing. Nya besadakah itu idharu surur. Hati itu gembira karena kawa menggembiraakan urang. Hati itu munnya gembira, imun tu naik. Iman munnya naik, imun naik. Itu anu mental, mental, psikis, hati, hati, hati itu number one itu tak. Ketika orang itu diponis penyakit A, orang itu diponis penyakit B, memang hati ini wah pikiran mati aku ini. Maklumlah kita manusia, cuma kita harus yang pertama kali bukan minum ubat, yang pertama kali yang diubati utak kita, hati kita, prasangka kita, pikiran kita. Kaya apa caranya? Quran. Taslim lawan Tuhan, tafwid lawan Tuhan, serahkan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Jadi hati ini munnya gembira, tenang. Iya kah? Ubat tuh manu aja lagi, menggiring aja lagi, menggiring. Nah, jadi sekali lagi, apabila ada orang diponis penyakit A, B, C, ya kah? Pamulaan yang kita ubati bukan badan kita, yang pamulaan kita ubati adalah mental kita. Kita serahkan diri kita kepada Allah. Minta bawa gembira, bawa gembira. Sama itu caranya, sama itu. Anu nih, hati, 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 hati. Nah, sama itu. Alhasil, urang puasa hati gembira. Lissaimi farhatani, ya. Sabit bagi urang puasa tuh ada dua kegembiraan. Sadakah itu hati gembira, puasa itu hati gembira. Dimapa kada gembira puasa, apalagi melihat pembukaan. Jadi hati tuh harus gembira, harus gembira, jangan takut, jangan resah, jangan sangka jahat, jangan marah. Itu maulah imun kita turun. Harus semangat, harus gembira sama itu. Harus sama itu. Ubati mental kita dengan puasa, ubati mental kita dengan bangun malam, ubati mental kita dengan memperbanyak baca Quran, ubati hati kita, mental kita dengan bersedekah, ubati mental kita. Mental nomor satu. Mental munnya sehat, insya Allah badannya, tubuh kita bisa mengobati diri kita. Ujar, gitu nah. Intinya di awak kita nih gawian Tuhan, fi anfusikum afala tubsirun. Nah, sama itu. Dua sudah. Yang ketiga. Yang ketiga, meletakkan tulisan wasiat pada bawah bantal. Kada taamalkan ngini. Wasiat itu hukumnya wajib apabila ada masalah utang piutang atau pinjam meminjam, maka wasiatnya wajib. Kaina sangkaan anak ampun kuitan, kada tahu ampun urang, kada tahu kesangkaan anak bagi warisan ampun kuitan, kada tahu hutangnya banyak. Tulisi wasiat. Bahkan di kitab itu jar, mun ada urang mati kadada wasiat, apabila inya dituntut wajib wasiat, maka inya masuk kubur hal keadaannya bisu. Jar urang meninggal itu jar didatangi urang nang roh-roh nang badahulu, nang kaya apa urang datang haji, datang umroh. Intu, intu. Anu betakun habar barangkali. Jadi intu datang, nah, anu, nah, kawan kita meninggal, selamat datang di alam kubur, di alam barzah. Umpat betakun, kayapa laki ulun imbah mati aku kawin biasa lah. Kira-kira kayapa anakku sakulah lah sudah. Intu tak. Jadi lalu dipandiri tu ranai, kada bepandir, kada kawa menjawab. Gitu. Jadi jar roh nang saikung, napa inya kada bepandir? Oh, barangkali inya mati kadada wasiat. Jadi oleh karena itu, mun ada utang, mun ada barang pinjaman, mun ada kewajiban lawan makhluk, ditulis. Ulun ada tahutang, ulun ada terpinjam, ulun, nah, itu tetap ada janji lawan pulan bin pulan. Sama itu tak, sama itu tak ditulis, ditulis. Kaina sangkaan anak kuitan tu dada utang, sangkaan kadada barang urang. Nah, itu wajib lah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Mati husnul khatimah itu mati di dalam taat ibadah. Dan mudahan mati jangan ada tahutang. Amin. Lah, berdoa mudahan murah rezeki. Hidup ni terkadang kada kawa pang kada tahutang. Iya kah? Apalagi hajat. Mun kadada hajat kada apa nang behutang-hutang. Iya kalo? Nah, sama itu. Nah, sudah tiga, ada wasiat. Kemudian yang keempat, bertaubat kepada Allah atas kesalahan dan ketaksiran. Nah, jadi sebelum tidur taubat, istighfar lah, minta. Nang bagus tu tafakur. Orang-orang saleh bahari itu ditulis, aku siang tadi ini-ini, ya Allah ampuni dosa ulun. Itu tuh kesalahan-kesalahan tuh, nah, kehilapan-kehilapan tuh ditulisnya. Inta. Jadi taubat kepada Allah, kesalahan dan ketaksiran sebelum guring. Karena kita menghendaki mudah-mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Allah, mati jangan tabawa dosa. Wauhal dosa dah diampuni Tuhan. Itu kehendak kita. Yang kelima, meminta ridho kepada sesama keluarga atau kawan tidur, munnya pundukan, ya kah? Laki ke bini, bini ke laki, dan berniat tiada mengerja maksiat jikalau bangun pada siangnya atau malamnya. Niatul mukmin khairun min amalih. Ding, minta ampun ding lah, minta rida ding lah. Ujar nang bini sama ka, ulun minta ampun minta rida jua saban malam sama itu ta. Mau ai bagusnya ai. Itu ta. Kada mau bakalahi insya Allah. Kada mau bakalahi. Asal saban malam maamalakan minta rida ta. Ada kisah guru di Martapura. Almarhum Datu Kaspul Anwar. Jadi almarhum Datu Kaspul Anwar ini, sidin jar setiap malam handak guring tu, sidin maamalkan nang ini, minta rida lawan bini. Nah, mudahan mulai malam ini kita maamalkan jua. Gitu. Laki minta rida lawan bini, bini minta rida lawan laki. Mulai malam ini nah. Mudahan malam isuk dintu jua. Urang bahari tu jar, pian jangan minta rida babinian ai, bahiring haja mambalakai laki minta izin. Itu ta. Abahnya, ulun bahiring lah mambalakangi pian, mancari kanyamanan guring. Ujar nang laki, inggih pun, asal jangan bakantut aja. Tatap ai riput-riput. Han, urang bahari itu ta, jauh bangat nang siang-siang hilang pada rumah. Ai jar nang laki, mana bini dede di rumah? Soalnya di rumah urang sebelah. Bamancukan nah. Inta, itihi panci, belum lagi bemasak. Uma jar nang laki. Asik bepandir ja hidup, ngerumpi. Nah, itu telah ada kisah urang bahari Hulu Sungai itu jar. Lakinya garing, itu ta. Handak maalih marumput ka sebelah pahumaan bapadah, abahnya, ulun di pahumaan sebelah lah marumput. Eh, jar nang laki. Nang laki garing. Din. Meninggal sidin. Jadi jar ada urang meninggal di sebelahnya tadudi, anu, kaluar banyu di kubur sebelah tu dan bukan bau busuk, bau harum luar biasa. Napa amalannya? Taat lawan laki. Taat lawan laki ja amalannya. Kain kapannya tu masih putih kaya hanyar. Kan? Kan di Hulu Sungai itu bebanyu lah. Nah, itu. Harum baunya, harum baunya, harum. Apa amalannya? Bebalik lawan laki aja bapadah. Merumput, mencabuti rumput besebelah pahumaan bapadah. Lawan laki tu taat banget. Nah, itu tu luar biasa urang-urang bahari itulah. Nah, kemudian mulang sambungannya, nah, minta rida. Jadi jar betakun jar bini Datu Kaspul Anwar tu nah. Itu apa pian minta rida lawan ulun? Pian ni urang alim, pian ni urang saleh, pian ni urang beilmu, pian ni urang baik. Aturannya ulun nang minta ampun lawan pian. Jadi jar Datu Kaspul Anwar, aku ni jadi minta ampun lawan ikam. Aku ni makan sapanci lawan ikam. Sakuantan kah? Kalau kita ini sakosmos. Apa, sakos kokor, kokor, apa namanya? Kos kokor. Nah, itu. Ngalihnya menyambat. Nah, dintu serangsang, serangsang. Jadi jar nang bini Datu Kasyaful Anwar, bedusa kah laki makan sepanci? Nggih, lawan bini. Kada bedusa pang, cuma aku ni takutan kalu ku makan tagancang pada ikam. Lalu takakat nang kawajiban aku ka ikam. Munnya lakinya musir, musir tu beduit, itu satumut. Kalau lakinya mu'sir, mu'sir tu susah. Itu, ampun maaf. Kalau lakinya musir beduit 2 mut. Cucuk bini urang sugih tu lamak-lamak. 2 mut sehari. Itu tuh. Kada temakan lagi 2 mut. Semut itu kaya salitar parak. Dua jari lagi salitar. Berarti taganal litaran kita pada mut nabawi. Jadi munnya lakinya sugih, berapa tadi? 2 mut. Munnya lakinya susah, 1 mut. Munnya lakinya di tengah-tengah, mutawasit, antara sugih lawan susah, itu tangah 2 mut. Anggaplah umpama kita susah, pundukan, ya kah? Gawian buka kitab ja, kada muka duit kada. Adintu. Semut umpama salitar, lalu saurang makan gancang, lalu takakat ampun bini, harau kita maambil hak bini. Nah, ngintu tu aku jadi minta ampun kaluku tagawi sesuatu nang aku kada marasa pada itu salah. Ayo, adalah lalakian saban malam minta rida lawan bini nang makan sapanci nah. Kadada aja nang di atas. Nah, mulai malam ini nah, yuk, mudahan kita laki bini, ding, berilaan lah, minta rida dunia akhirat. Ujar nang bini, ini kada buang perangai kada kalu jar. Kada maamalakan malam tadi magrib. Nah, mudahan kawa maamalakan. Amin. Nah, sudah. Keenam, jangan bernyaman-nyaman pada tilam yang empuk. Ada ilatnya, sehingga sulit bangun untuk beribadah malam atau salat subuh berjamaah. Itu ilatnya. Berarti munnya kita bangun ja malam, subuh sembahyang ja, kada apa-apa tilam nyaman. Ya kalo, spring bed umpama. Buh, sakali berabah tinggalam awak rata lawan tilam. Dintu. Kada bergerak lagi ngitu ta. Dintu. Artinya silahkan, kada apa-apa, boleh ja, dinikmati boleh. Dinikmati, disyukuri. Disyukuri, syukuri apa yang ada. Munnya ada nyaman, nyaman. Ya kalo. Nah, dintu. Cuma ulun bisa ke tempat urang bejual, ada tuh kasur, kasur kesehatan. Ulun japai kasurnya, karas. Oh, dintulah. Cuma apa kada pang karas kaya lantai. Jadi jar urang saraf terjepit, urang saraf terjepit itu jar bagus guring di mana? Di lantai. Di lantai itu bagus guring. Rupanya urang guring di lantai itu awak kita tuh nya kaya beurut jar. Kaya diurut. Nah, dintu nya rasa panatnya bisa ai nya baalih saurangan. Nya sudah anu, sudah alamnya dah badan kita. Kenanya baalih nya ke kiri, kada baistilah kita baalih, kadada nawaitunya kadada. Nya baalih sorang kiri kanan tuh gulak galiknya sorangan. Kitanya guring sudah. Dintu. Rupanya lantai itu jadi anunya, anu, maurut awak kita. Nang lakon kaya kita bajalan di tanah jua. Jadi batis kita tuh diurut, dijajak-jajak, diurut-urut. Nah, mudil kaya itu. Jadi urang saraf terjepit itu jar bagus guring di lantai. Ujar, han ujar. Lain dokter nih ngalih baucap. Nah, kemudian yang ketujuh, inggan situ. Insya Allah malam Sabtu akan datang kita betamat kitab. Kada usah gin bawalakatan lah. Insya Allah kita betamat, berarti Sabtu akan datangnya, setengah bulan akan datangnya, insya Allah kitab tasawuf, kitab akhlak, insya Allah kita dibacakan ini, insya Allah. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salehah, mudahan mati husnul khatimah.